maya pubi nangi wakal lup lingai apikpa problem amagisu akiba adumak phawkibane nahakna ibu thadok lamba haibasina achuba itihas amadi ohewragani maramdi nangna chatkhaba matungsida aigi punsigi pandamado mayek sengba helagle taung ha aigi thamoidi nangondagi saruk cham hena chawe chatlo ngakpidabane ayak nanglo ayaki thawna sina nangondagi su hena chawe maram sinani nangna aibu laina khankibasu adubu ayak hojiksu domina legane naki punsiduna nuai yaipana pankhinabagidama kainabagi maisakse nauna thengnarubana chamamnaba khara leijarabasu maikai mari amamana pik thankrabasu kayam kuina mamgani numit amasung thabalda grahan lakbu kayam kuina lakani nungsibasina thamoida lengdana leirabasu thajabadi amuk laklaroi thamoisida nangi mami ama chauna tarabasu naki longnam langduda amuk hanadi thukhraroi ningsingbasina tattana otlarabasu mapoksima gi nahakpudi ngakpiba ngamloi thiri aigi punsisina amambalakta punsigi bangalama nangna piramliba thawna asibudi thagalle hawjikti thamoisa nungum kallagane punsigi pandamsida mai onsilage nangna kari khankhigani khallubada khongthang kuding akibana thalambadasu mangkhragani